Coucou tout le monde, ahlan البنات. Donc aujourd'hui j'ai réalisé des petites brioches nature et au chocolat. سجدة دار البريوش يغيد سنت من الشوكولا يغيد سنت ميه نافعة الجنجلة ينتو. Donc comme vous le voyez, elles sont vraiment moelleuses. Donc ces brioches, elles sont idéales pour le petit déjeuner ou alors pour le goûter. فسوس نتخشوشاند حالا تبكل حد فسوس نتحلان تخشوشاند حالا انتي سحور دغيدي بدا رمضان مبروكي متى رمضان عتي دي سكش مربي يلمان دلهنا. Passons aux ingrédients. Donc on aura besoin d'une grande cuillère de levure sèche. Un verre d'huile, donc un verre d'huile pas rempli, un verre d'eau, un verre de lait, 4 grandes cuillères de sucre, plus un sachet vanillé, diète le vanille. Donc j'aurai besoin d'anis, de graines de sésame, nafh, ginjlan. Alors on va commencer par verser l'eau et le lait. رنبدو سوامن الكيس نوامن الكيس الحليب. Ensuite, on va venir mettre une grosse cuillère de levure. ردا سنيتها غنجاو خاطر تعمرنا نتخميرت. Donc ensuite, on va venir verser le sucre et le sachet vanillé. Adasni السكر de تيتين الفاني. Ensuite, on va verser le verre d'huile. Donc c'est de l'huile normale, vous pouvez mettre de l'huile d'olive si vous voulez. Adasni الكيس نزيد. مش ترمتي متاز زيت بلديت نغدا عادي. Et on va commencer par verser la farine. Donc là j'ai mis le premier verre de farine. نبدو هذا سنير الفارينه. هي رغسيان الكيس داك الفارينه. الكيس العنبه. وهذا صعب رغيه دمند الحليب. Le deuxième verre de farine. نوي السينينا. نخلط مزيان و mélange bien qu'il n'y ait pas de grumeaux. Ensuite, je vais verser le troisième verre de farine. هنوي السيراد. الكيس الفارينة والسيراد. Ensuite, j'ai rajouté un quatrième verre de farine. On va venir pétrir à la main. عاود على الكيس ويس 4 farina. Je vais venir rajouter un 5e verre de farine. غادا تعاود على الكيس ويس 5. Pour finir,
je vais rajouter un dernier verre, un 6e verre de farine. عاود غاسل الكيسة مقارون فرينة وستة. Donc la pâte elle doit être collante. العجينة نسد تسلخ. Ensuite, dès que la pâte est prête, moi je vais venir la couper en deux. داك توج العجينة راتيت بدوغ على جوج. Dans une, je vais mettre de l'anis ainsi que des graines de sésame et dans l'autre, je vais la laisser nature parce que je vais mettre du chocolat dedans. هذا سيغيان ونصف جنجلان النافع ام نصف الدغيا نور الندى سيغوت حق دا سيغ الشوكولا. Donc je mets une grande cuillère d'anis, donc bien remplie, avec une grande cuillère de graines de sésame. يغسي تغنجاو تخاترتنا النفعة جا تغنجاو تخاترتنا الجنجلان. Ensuite on va venir bien mélanger. نخلط مزيان افاد داك شموينا على العجينة. Ensuite, on va filmer nos deux pâtes et on va les laisser reposer une bonne heure. رات نتينات دغيا كتخمر نتيات ساعة. Donc dès que ma pâte a bien poussé, on va venir façonner des petites boules. هان العجينة تخمر. راد ناسي دغيا كنسكري تسنت الكويرات تنزانين. دهنا غير فاسنين وس الزيت شكون تسلى العجينه. Donc j'ai mis un peu d'huile d'olive sur mes mains comme la pâte est collante. Donc comme vous voyez, j'ai fait des petites boules. Et on va venir les disposer sur un plateau. Là نسير سكان البلاطو. On va faire pareil avec la deuxième pâte. يصير de العجينة دغيا مي راه ديال الشوكولا. On va faire aussi des petites boules. نسكر الكويرات تنزانين. Donc on va venir étaler la première petite boule. J'ai mis 2 carrés de chocolat au lait et on va venir refermer délicatement. Donc داد نتاسيت مزوارد نوتيت شوي نياز شوكولا ماس شوكولا ورنتا كلان ايوا نجمع سدتي سكون. Donc les voilà, on va venir les aplatir un petit peu avec les mains et ensuite on va les laisser reposer une vingtaine de minutes. رات نتي نسكل شوي سيفاس نتشنتات ارتاح نتين 20 minutes. Ensuite, dès qu'elles ont poussé, on va venir mettre du jaune d'œuf et j'ai rajouté un petit peu d'huile de tournesol. دا يخمر نتي يرتاح يغاس نتا ورا نتيلايدي ميحن الزيت دا غادي ايوا غير في الجنجلان. Et j'ai mis des graines de sésame par-dessus. Et les voilà qui sortent du four. Donc elles sont vraiment moelleuses. Le quarnt. J'espère que ma vidéo vous aura plu. أتمنى غدا تعجب الفيديو نوسع. Je vous dis à la prochaine vidéo. تمشينا غير طايد الفيديو إن شاء الله.